Tiprasa hostela tongwi ring shiringi tongnai shak shak no totrawo dukhai riwi langma sasuka. Hostel ni bayap chalai ro uskolo thangsani. Shaisung hostela tonghuro shak ni hamjakma buri no koktun chuyi langma ari langkha. Buma bo phachu getutei bosano kolok kochok borok senamnani hinai imang nukmani jotona aina hai bai thangbai kya. Sajlani thimani kok khanawoi. Yango hostel muruknai naikini khainai chiraini simi naikoli phaimani o thuinai kaham tongmani no tamani thekya ati haike wana laijak. Yango police ni phaisingo kubui tamo soi pati mong tamo tabubo sawi manyakho. Kakak, sengto sawiman khatini nini serai koroksa hostel bisingo langma sokah nih. Piaba abo tam klai eng mani ningki sawi daman. Oke, ang tebono ang sarabu asu bunikai. Ang bono siyabu baik tu ya. Bono ang mokol bono ya. Ang bono siya ang keba bono musa soro tension nang tika na buibedi kai su utajaka ang bono siya. Ang mokol ya sama ya. Kakak nini ceraile no brogo thangpuro kuno musa sek kok bang nai murok. Hei keba no ko kok bang ni phaimani ro beto. Apa tu musa kere beto? Kai matra waisa o mobile no tanati subaten bai no mobile lakla aur khajana se. Ini matra saka. Asu si matra engke benung para thong kusle tungdi. Ini ang se sago. Ara musa saya. Kakak nini cerai to seng chawiman kha eba ebo ngi be thangka hostel bisingo no monthly bini mangno seng klaijak khe mankha. Nge phiaba kuno mungsasek agini simi bo wala jak rok abhai rok ning khanamani eba sawi rok doman. Bonlai ang sia. Thia.
Orang am mukul pun ya, bawa warai tung sulai tung, na kusu bulai tung ang gunung siang gunung sabu. Ang mukul sini ke bang bagi sama nai. Kakak nini caranya bomo? Dravid Tripura. Nini mo? Monoronton tani mo. Hamika. Jeng tini sawi man mani koroksa nini hostel eba neng tei dului tong mani nini bisinggono koroksa cerai ni langma soi tangka ni hostel bisinggono. Apa ki pati mung bobo hai rokeng mani? Ambo to ambo asu saime ya tobe ang jetu प्रत्येक दिन बरोनो काम के न चेक बुखायो फुं बुखायो सारै बनायो मोटामोटी बुबु बुजायो का हम पतनो न कां के खाइदे हामिया ता थांदिनो सब समय बुबु बुजायो ओंखाय तिनि ओंखां तो 10टा बाजे खा हस्टेल न तो 10टा बाजे खां खां स्कुल थांपाय खा ओंखाय बरोनो बसाय खलांदा जत स्कुल फाइस्ता दो आं माथां सनाय जेहेतु तिनि लांसे 400 मा दङ बा हनै साइ थांजता kai tarpore angkang kai ang to school to bijing tangka samu tangka tongka angka tabo abo thoimo to ambu saimea karon o chrai mangnui phai boro saphai sariyo kai sarai bolte duita tinta priyo dongnai na somobona ano permission sai boro ke sar jong adar update khainani kisa mo SDM de mathangnu hisong phai angka acha nane khainai angka thanglai di angkai boro dress change khainani noi hostel phaikha kha hostel phai boro nokha abo asyo tarpore khane oro report sokha angkai office no samutang tongo boro sai khangkang bo phaikha tarpore kha bo haikhen phaikha Asar nini bukhaktei bo sajung da bini langmana sasomani klai khena eba agi hostel bising roko baya dol baksorok bai walai mung choklai morok datong eba sanani thangke bereini jengja logo klaijak datong tamo banchuk ang je simoni mote bono 6 ni simi mamanile kintu santo charai angkai boi bai hostel asu tongkha bulai moni bo khnaya walai moni basu khnaya bono angkai obo boni internal metano tangbu saipai meya angkai ang je naiman mote lebo kaham no angkai obo boni manosigo tamong tongkha bo to ambo purale saimia jodi sikhang khang counseling khai khamo bono karon counseling to प्रत्येक दिन न kaham digile counseling khai tongo hai bono bini internal teisa mote hai problem no sikhang khai teisa ring bono personal phone khai khamo sir nin sinimu ai nin kha Rabi Rai riang hostel superintendent